Yisrael Amcha Tasim Leolam Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam Tasim Leolam Tasim Leolam. Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam Shalom Rav Yisrael Amcha Tasim Leolam Ki Ata Hu Melech Adon Lecho HaShalom Ata hu melech adon lecho hashalom shalom rav Yisrael amcha tasim leolam shalom rav Yisrael amcha tasim leolam B'tov be'einecha levarech et Shabbat Shalom, everyone. Welcome to Congregation B'nai Tzedek. It is a pleasure to welcome you to our Shabbat worship and to begin the celebration of a wonderful simcha, which you'll be hearing about a little bit later. We're going to start as we welcome in Shabbat, as the angels would welcome in Shabbat, Shalom Aleichem, page 5 in the middle of the Lev Shalem Sidur, page 5 in the middle. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Eyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Eyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruch Hu ni leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Eyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Eyon, Mi Melech, Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Turn now to the initial psalms for the Kabbalat Shabbat service, starting on page 11, followed by the beginning of the psalm on page 13. Lechu neranina, lechu neranina, lechu neranina l'Adonai, lechu neranina, lechu neranina, lechu neranina l'Adonai. Naria, naria, litzur yishenu, nekadma fanav betoda. Naria, naria, Litzur yishenu, mizmirot naria lo. Lechu neranina, lechu neranina, lechu neranina l'Adonai. Lechu neranina, lechu neranina, lechu neranina l'Adonai. Lechu neranina.
ranina, lechune ranina, lechune ranina, ladonai, lechune ranina, lechune ranina, lechune ranina, ladonai. Ki el karonai melekaro ki mashiver megawid. On shakaberiko tavno seinu. Hayom anamikama kayom hatabami bashi nishvamdeva. Arbaim shana kud bedor v'omar am toelevav hem v'hem lo yadu derachai asher nishbati v'yapi im yavon el menuchati. Page 13. Shivul Adonai, Shivu Shir Hadash, Shivul Adonai, Kol Haaretz, Shivul Adonai, Shivu Shir Hadash, Shivul Adonai, Kol Haaretz, Shivul Adonai, Baruchu Shemo, Basumi Yom Neyom Yeshuato, Shivul Adonai, Baruchu Shemo, Basumi Yom Neyom Yeshuato, Shivul Adonai, Shivu Shir Hadash, Shivul Adonai, Kol Haaretz, Shivul Adonai, Shivu Shir Hadash, Shivul Adonai, Kol Haaretz. Sabru im kavod v'chalavim notav kadonai. Ozu devei b'brasho, avurna b'yokavod. Bow to Adonai in the glory of this holy place. Tremble before God's presence, all who dwell on earth. Announce among the nations, Adonai reigns. The land is firm and will not be moved. Peoples will be truthfully judged. Yismechu hashamayim, hashamayim, Yismechu hashamayim, Hashamayim, Yismechu hashamayim, V'tagel haaretz. Yismechu hashamayim, Hashamayim, Yismechu hashamayim, Hashamayim, Yismechu hashamayim, V'tagel haaretz. Yiram hayam, Yiram hayam, Yiram hayam meumelo. Yiram hayam, Yiram hayam, Yiram hayam meumelo. Yismechu hashamayim, Hashamayim, Yismechu hashamayim, Hashamayim, Yismechu hashamayim, V'tagel haaretz. Livnei Adonai kiva, kiva lishpot haaretz, lishpot B'nai Tzedek, v'amim b'emunato. Kindly turn to page 19 for the 99th Psalm. Adonai malach higzu amim yoshev keruvim tanud haaretz. Adonai bitzun gadol v'ram hu hakohamim atau. Adonai Eloheinu b'shtachavu lehadam raglav kadosh hu Moshe v'Aaron b'chanocham imel Adonai v'hu yeneh. On page 20, Romimu. Romimu Adonai Eloheinu v'hishtachavu lehar kodesho. Romimu Adonai Eloheinu v'hishtachavu lehar kodesho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romimu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romimu. Romimu Adonai Eloheinu v'hishtachavu
Leha Kodesho Romimu Adonai Eloheinu Vehishtachavu Leha Kodesho Ki Kadosh Adonai Eloheinu Romimu Ki Kadosh Adonai Eloheinu Romemu. Kindly rise if you're able. We'll continue with page 21. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד ירים, אדוני המים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר עזים, וישבר אדוני את הזהבנון, וירקידם כמו עגל לבנון, וסריון כמו בין רמים. כל אדוני חוצב לבוטש, כל אדוני יחיר מדבר יחיר, אדוני מדבר קדש, כל אדוני יחולל איילות, ויחסום יערון, ובהיכלו כולו אומר כבוד, כולו אומר כבוד. אדוני למה בו ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. May be seated. We'll turn now to the joyous song of Lecha Dodi, starting on page 23. And we note that at the final stanza, which you'll find on the bottom of 25, that's when we will stand and face the entrance to the sanctuary so we can welcome Shabbat into our hearts. So we'll start on page 23. Lecha Dodi likrat kala B'nai Shabbat nekavela, Lecha Dodi likrat kala B'nai Shabbat nekavela, Shamor v'zachor b'dibur echad, Ishmianu el hamiuchad, Adonai echad, ושמו אחד לשם ותפארת ולתהילה, לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה, לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה, מקדש מלך עם מלוכה, קומי צאי מטרפך, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה, לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה, הנה ערים יפרקו מי, לבשי בגדי תפארתך מי, היד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה, לך דודי לקראת כלה בני שבת נקבלה, התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, בני שבת נקבלה, לך
Chadodi likrat kala B'nai Shabbat nekavela lo tevoshi ולא תקמי מה תשתוכחי ומה תאמי בך יחסו אני עמי ונבנתה יראתי לה לך דודי לקראת קלה B'nai Shabbat nekavela והיו למשיסה שעושייך ורחקו כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך כמשוש חתן הכלה לך דודי לקראת קלה B'nai Shabbat nekavela ימין ושמאל תפארתי ואת אדוני תעריצי היריש בין פרצי ונשמחה ונגילה לך דודי לקראת קלה B'nai Shabbat nekavela בואי בשלום עטרת בעלה גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה לך דודי לקראת קלה B'nai Shabbat nekavela. Please be seated. Continue on page 27, the Psalm for Shabbat. מזמור השיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות עלי עשור ועלי נבל עלי היגיון בכינור מזמור שיר ליום השבת טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון ולזמר לשמך עליון להגיבו כסבך בנך בלילות לזין ובשם כמו יצא ויצא תמד יד ותמרום ללם אדוני וקיימים משומעים וקיימים נשמע אוזניים צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יזכה שתולים בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו אור נבון בשיבה דשנים ורעננים יהיו להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת בו יללי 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 We gather here together at the conclusion of a week, and what a week it was. So many of us gathered at the National Mall on Tuesday to rally for our brethren in Medinat Yisrael. We also spent time thinking about reaffirming our commitment to life and noting that any struggle for this is worthwhile, but also hard-won. I'd like to ask everyone to take a moment to meditate, think about the week that was and what you hope will be the week ahead. מקולות מים, מים רבים, אדירים אדירים
משברם. אדיר במרום, ילai lai, אדיר במרום, ילai lai, אדיר במרום, אדוני, ילai lai, אדיר במרום, ילai lai, אדיר במרום, ילai lai, אדיר במרום, אדוני. Now ask everyone to kindly rise as we recite the formal call to worship, page 39A, the Baruch. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. Be seated. Baruch atah Adonai, our God, sovereign of time and space, whose word brings the evening dusk, whose wisdom opened the gates of dawn, whose understanding changes the day's division, whose will sets the succession of seasons and arranges the stars in their places in the sky, who creates day and night, who rolls light before darkness and darkness from light, who makes day pass into night, who distinguishes day from night. Adonai Tzvaot is your name. Living and ever-present God, may your rule be with us forever and ever. Baruch atah Adonai, who brings each evening's dusk. הוא מעביר יום ומעביר לילה, מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, המריב ערבים. Page 40. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך, ובמצוותיך, לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ואורך ימינו, והם נגי יומם ולילה, יומם ולילה. ובדך תשים ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לעוד על ידיך, והיו לתותבות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך.
We therefore impress these words of mine upon your hearts and upon your soul. Bind them as a sign upon your hand and a symbol above your eyes. Teach them to your children by speaking of them when you sit in your home, when you walk on your way, when you lie down, and when you rise up. Inscribe them upon the doorposts of your home and on your gates. Then your days and the days of your children on the land that Adonai swore to your ancestors to give them will be as many as the days that the heavens are above the earth. Vayomer Adonai Moshe lemor daber al b'nei Yisrael v'amartan lehem v'asu lahem tzitzit agad v'videihem ledorotav v'nanu al tzitzit aganav v'tirtei cheled v'haya lachem l'tzitzit uritem oto uzkartem et kol mitzvot Adonai v'asitem otam v'lo tadoro acharei לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו עשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמן. Let's turn to page 43b and read responsively in English. You proclaimed the covenant on the seventh day. You read it and decreed it. We listened and heard it. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance. And began its command with the word, remember, Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed. Securing the cause of righteousness. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed, and on the seventh day you rested. And on this day, Israel, your people rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. Page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות עושה פלא מלכותך ראו בניך בוקעים לבני משה זה אלינו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה ארונת יעקב וגאלו ביד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גיא ישראל. Page 45. Hashkivenu Adonai Eloheinu Lishalom Vehamidenu Malkeinu Lechaim Hashkivenu Adonai Eloheinu Lishalom Vehamidenu Malkeinu Lechaim Ushmor Tzeitenu Boenu Alechaim O Shalom Me'ata ve'ad olam Hashkivenu Adonai Eloheinu Lishalom Vehamidenu Malkeinu Lechaim ופרוס עלינו סוכת שלומך, ולנגד דבר מבנם. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ועל ירושלים. Then kindly rise if you're able, page 46. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתקדש ויתקדש שמי רבה, ויעמד דברי חירותי, וימליך מלכותי, בחיי כל וביומי כל, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה, בעגלה, ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם עולמי עמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירם בימיו ויאמרו amen. We take time for communal and individual reflection. We recite the Amidah individually and silently, pages 47 through 52.
Shalom Rabbi Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rabbi Yisrael Amcha Tasim Leolam. Ki Ata Melech Adon Lecho HaShalom. Ki Ata Melech Adon Lecho HaShalom. Shalom Rabbi Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rabbi Yisrael Amcha Tasim Leolam. V'tov be'einecha levarech et Amcha Yisrael b'chol leil u'b'chol shah b'shlomecha. Shalom Rabbi Yisrael Amcha Tasim Leolam. Shalom Rabbi Yisrael Amcha Tasim Leolam. Tasim Leolam. Tasim Leolam. Page 53. Vayechulu hashamayim v'haaretz v'chol tzvam vayechal Elohim bayom hashvi melachta asher asa vayishmot bayom hashvi mikol melachto asher asa vayevarech Elohim et yom hashvi vayikadesh oto ki vo shabbat mikol melachto ki vo shabbat mikol melachto Asher bara Elohim, Asher bara Elohim la'asod. Baruch Adonai, Eloheinu v'Elohei Avotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, v'Elohei Yaakov, Ha'el Hagadol Hagibor v'Hanora, El Elyon Konei Shamayim v'Aretz, Magen Avot bidvaro, Mechaye Meitim b'mamaro, Ha'el Hagadol she'en kamo, Ameniach le'amo, B'yom Shabbat Kodesho, Kivam Ratza lehaniach lahem, Kivam Ratza lehaniach lahem, Lefanav nabod b'yirav v'fachad, V'nodeh lishmo b'chol yom tamid, Mein habrachot, El haodaot, Adon hashalom, Megadesh Shabbat vorek shivi, Umeniach b'kedusha, Le'amekdush ne'yonek zecher, Lemase, voreh b'eshit. Page 54. Eloheinu v'Elohei Avotenu ritzei v'nuchatenu kadeshenu b'mitzvotecha v'ten chelkenu b'toratecha saveinu mituvecha v'samechenu b'shuatecha v'taher libeinu le'ovdecha be'emet v'hanchilenu Adonai Eloheinu be'yamov ratzon Shabbat Kodshcha ve'anuchu v'Yisrael Megadesh shemecha Baruch Adonai Megadesh HaShabbat. Kaddish Shalem, page 54. Yitkara Hashem be'rabah, be'amad ivrakrutei, be'amig malchutei, be'chaychonu v'yomachonu v'chayda kol beit Yisrael, b'galav zman kari v'meru, Amen. Yehi shmei Rabba mevorach, le'alam olam be'amaya.
Yipara Fishabak Fibar Vichamavina save, Davida Levidala, Shimedi Kurisha, Burihu, Leila Minkober Katavashirata, Tishpekataminamada Miramioma, Vimeru, Amen. Tikabaso the God of Adakonoko Israel, Kadamovon Vishmaya, Vimeru, Amen. Yahishla Baraba Mishmaya, Vechaima Liniviako Israel, Vimeru, Amen. Oh, say shalom, be romab. Uya ase shalom. Aleini viako Yisrael veimeru. Amen. A story is told about a young scholar who lived centuries ago. He approached the great Vilna Gaon and expressed his desire to become a great Talmudic authority, an author of law codes and commentary. The Vilna Gaon responded gently, "My son, you must face the stern realities. If you wish to be a writer of learned books, you must be resigned to peddle your work from house to house like a vendor of pots and pans and suffer hunger until you're 40. The young man's curiosity was piqued. "What will happen after I'm 40? He asked. The Vilna Gaon smiled. "By the time you're 40, you'll be quite used to it." The Vilna Gaon taught this young man that no matter how much he was motivated by his idealism, he had to accept certain facts of his desired profession. Even in the time that the Vilna Gaon lived, the life of an author of religious law was rarely a lucrative one. What's more, the young scholar faced the daunting challenge of writing commentaries that would have to be not only thoughtful, but also original. As if getting a wide audience to read minute details of Talmudic law weren't difficult enough, this writer would have to bring fresh insights to well-worn pages of text. But also note that the Vilna Gaon doesn't try to dissuade his colleague entirely, because sometimes we can create something new in places we never expected. And this is one of the lessons in one of the Psalms we recited earlier in the Kabbalat Shabbat portion of our service. The 96th Psalm is but one of a series of poems that all seem to talk about similar topics, for it is the second of 5 Psalms that discuss God being enthroned as ruler of the universe. Yet rather than depicting this process as old hat, the poem asks us to discover all that is new about it. Shiru Adonai Shir Chadash, it begins, sing to Adonai a new song. Now there's something immediately ironic about this phrase. Those who attend services regularly will say this psalm repeatedly, week after week. Even for those who don't, the book of Psalms was put together for the purpose of frequent recitation, whether at synagogue or at home. So how can a 2,500-year-old psalm possibly seem new? The great medieval biblical commentator Rashi answered that the words of the psalm were obviously not in and of itself new, but they would mean something new to generations of the future, specifically to those in the Messianic age. Along the way, Rashi explained, each generation after his would find something new and interesting to say about the psalm, about what it means to affirm God's rule over humanity, about how we might best understand our role in God's universe. When we see this phrase through Rashi's lenses, the possibilities for finding something new are endless. Perhaps the Vilna Gaon's words to the young scholar were discouraging, albeit honest, but I'm sure that even he would acknowledge that if this writer could pen something from a fresh perspective, he might be able to teach the world new ideas, perhaps making all those years of toil and modesty worthwhile. We too face similar challenges, exploring how often the tried and tested ideas of the past are the best ways to live today. However much they are, may our experiences give them new meaning and allow us to truly sing a new song in our day and age, Shabbat after Shabbat. Amen. It's now my pleasure to call upon Hannah Chernoff, who celebrated her bat mitzvah last Shabbat, and she will introduce the Kiddush. And
hand that responsibility of saying the Kiddush off to this week's bat mitzvah. We recite the Kiddush on Friday night and Saturday morning at home and in the synagogue because it expresses the holiness of Shabbat, a day of rest and of liberation. Chanting the Kiddush links us to our ancestors, brings blessings into our lives and homes, and gratitude to God. We now invite Abby Orgod, who will become a bat mitzvah tomorrow, to chant the Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei pri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho be'ahava uvratzon hinhilanu zikaron le'maaseh v'reshit hihu yom tehillah lemikra kodesh Zeher Litziat Mizraim Kivanu Bacharta Veltanu Kidashta Mikohamim Veshabbat Koshecha Be'ahava Uvratzon Hin Haltanu Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. Amen. And if we'll all please rise as we turn to page 56 for the Aleinu, which Abby will help us lead. And so, Adonai, our God, we await you, that soon we may behold your strength revealed in full glory, sweeping away the abominations of the earth, obliterating idols, establishing in the world the sovereignty of the Almighty. All flesh will call out your name, even the wicked will turn toward you. Then all who live on earth will understand and know that to you alone every knee must bend, all allegiance be sworn. They will bow down and prostrate themselves before you, Adonai our God. Treasure your glorious name and accept the obligation of your sovereignty. May you soon rule over them forever and ever, for true dominion is yours, and you will rule in glory until the end of time. Kakatu betoratecha Adonai imloch leolam vaed V'ne'emar v'haya Adonai melech al kol haaretz hayom hahu bayom hahu yeh Adonai echad u'shemo You may be seated.
This week we remember with love the yahrzeits of Herbert Broner, Richard Danto, Alice Goodman, Leonard Gordon, Samuel Graff, John Joseph, Edgar Levin, B. Mank, Morris Morgenstein, Ellen Rummelt, Dorothy Ann Saperstein, Nathan Saperstein, Arthur Silverman, Isidore Smarin. For those in mourning, those observing yahrzeit, anyone whose custom it is to rise for Kaddish, kindly do so at this time. Page 58. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabba, v'yaoma divra kirute v'yamlich malchute, v'chayechon v'yomechon v'chaye dechol beit Yisrael, v'agalau v'zman kari v'imru, amen. Yehi shmeh Rabba mevarach le'olam u'lamei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei dekudsha brichu, le'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nechemata, damiran b'yalma v'imru, amen. Yehi shlama Rabba min shmaya, v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru, amen. Oseh shalom imramav, hu yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru, amen. May the one who creates peace on high bring peace to us and to all Israel and to all who dwell on earth. And we say, amen. Please be seated. So we say, first of all, hearty mazel tov to Abby Orgad and to her family, her parents, Annie and Idan, her brothers Eli and Ryan, to grandparents Esther and Avraham Orgad, and Ellen and Richard Miller, along with the rest of the family. We're so glad to have the opportunity to celebrate this simcha, and we look forward, of course, to much more at services tomorrow morning. You may have noticed that I am not Rabbi Weinblatt. You may have caught that from the everything about me. But I am certainly very honored to be here this Shabbat. My name is Adam Rosenbaum. I'm a visiting rabbi here throughout this year. And I want to make sure that we know some of what's coming up here in this congregation. The last Torah writing day is Sunday, this Sunday, the 19th. Even if you can't join us to write in the Torah, please consider participating in the project with a donation. After Shabbos, contact the office, and I'm sure we'll be able to arrange something. There is a family Hanukkah and Shabbat dinner on Friday night, December 8th at 5:30 p.m. Dinner first, and then services. There'll be latkes and sufganiyot and all the things that you look forward to on Hanukkah. There are new dates for the theater at CBT's production of Falsettos. There'll be Saturday, the 16th of December at 7 p.m., Sunday, the 17th at 2 p.m. Register for that on the website. And we want to be sure to remind you that Rabbi Weinblatt continues his Thursday morning Torah study classes at 9:30 a.m. You can join in person. You can join on Zoom. Now, this coming Thursday, he will not be teaching the class for an understandable reason. It'll be Thanksgiving. The synagogue will be closed on Thanksgiving Day and the following day, the Friday the 24th. There will be no evening minyan service on Thanksgiving night. So I believe that covers it all, and I'm very much appreciative of everybody's presence here at Congregation B'nai Tzedek this evening. We will conclude our services by the cantor leading us in Yigdal, page 62. Thank you, Adam. Thank you, Rabbi Rosenbaum. So it's so nice to be able to work with Rabbi Adam this weekend and also in previous weekends. So it's been a pleasure. We continue. 62. Yigdal Elohim kai ve'yishtabach nimtza ve'yenei ter metziuto echad ve'en yachid kekichudo le'lam ve'gam ein sof le'achduto ein lo demut haguf ve'yeno guf lo na'aroch elav kedushato chadmon lechol davar asher nivra rishon ve'en rishi le'reishito hino adon olam
העולם וכל נוצר יורה גדולתו מלכותו שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו תורת מנתן לעמו אליה נביאו נאמן ביתו לא יחל יבער ולא ימירתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמתו גומל איש חסד כמפעלו נותן לשרה כרישתו ישלח לקץ המין משיחנו לפתור מחקקי ישועתו מתים יחייהו ברוב חסדו ברוך עד שם דילתו מתים יחייהו ברוב חסדו ברוך עד שם דילתו. Finally rise for a closing prayer. Adonai oz le'amo yitain, Adonai yivarech et amo v'shalom. May Adonai grant us strength. May Adonai grant us indeed all peoples with peace this Shabbat, from Shabbat to Shabbat into the future. Let us all say, Amen. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Shabbat עמך ישראל בכל ליל ובכל שעה בשלומך שלום רב הישראל עמך תשים לעולם שלום רב הישראל עמך תשים לעולם, תשים לעולם, תשים